Berkata Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ujar sidin, "Andaklah engkau, wahai saudaraku, memakmurkan atau mengisi waktu dengan pekerjaan-pekerjaan ibadah, sehingga tidak sesaat pun berlalu, baik siang ataupun malam hari, melainkan selalu engkau lewatkan dengan perbuatan kebaikan. Dengan demikian akan tampaklah keberkatan waktu dan faedah usia serta berlanjutnya kehampiranmu kepada Allah Ta'ala." Nah, jadi jar Habib, coba ikam tu maatur akan waktu. Maatur waktu itu mengisi waktu tadi dengan gawian-gawian nang bersifat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya, ujar sidin, anugerah umur yang Allah berikan lawan ikam itu berisi dengan amaliyah-amaliyah akhirat. Jadi meskipun kita, ujar sidin, ada gawian-gawian dunia, tetapi jangan malulu sehari-hari yang kita gawi ini dunia berataan. Rugi jadinya kita. Apalagi sampai gara-gara gawian dunia tadi, urusan kewajiban kita kepada Allah Ta'ala tertinggalkan. Kada sedikit urang nang mengejar dunia sampai jangankan gawian-gawian sunnah, nang wajib pun bahkan bisa tatinggalakan. Ini ujar Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad adalah orang nang rugi. Melulu dunia nang digawi ini nah. Bahasa Allahyarham Abah Guru Gambut bahari itu, handak guring dunia nang dipikirakan, bangun guring dunia nang dipikirakan, dunia aja. Sampai kewajiban-kewajiban kada tagawi. Nya nang kaya mamikirakan bahwa inilah kehidupan. Bilanya mati, habis kisah. Inya pendapat nang kaitu tuh. Jadi inya ini pang harus diiyaakan, harus dimaksimalakan manggawi dunia nih. Lalu kewajiban-kewajiban tatinggalakan. Sampai kena kada tahu lagi, kada peduli lagi, nang halal kah, nang syubhat kah, nang haram kah, gawi tarus, nang penting beisi dunia. Ketika hati seseorang sudah dirasuki, bahasanya tuh, dengan hubbud dunia, cinta banar lawan dunia ini, maka hati tadi pasti akan berpaling dari akhirat. Urang jam 5 ka langgar, ka musala, ka masjid, jam 5 subuh nih. Umpama azan jam 5. Ada inya turun jua dari rumah. Tapi nang turun dari rumah ni tadi urusan dunia haja. Salah lah guru? Amun turun untuk urusan dunia tadi, tetapi kewajiban tetap digawi, kada apa-apa. Misal memang gawiannya itu di jam-jam nang kaini. Misal nang kaya urang nang bajualan pasar pagi, ya kah? Kada salah turun jam setengah 4, jam setengah 5. Tetapi ketika waktu subuh itu masuk, maka sempatkanlah dan harus sempat untuk sumbahyang subuh. Aja sudah misalnya nih, karena kesibuk-sibukannya, kada lagi misalnya atau kada kawa balum sumbahyang sunat pajar, sunat subuh nih, silahkan. Nang penting subuhnya kada tetinggalakan. Alangkah ruginya ketika kita mengerjakan atau menggawi atau mengejar akan dunia tadi, nang ampun dunia kita tinggalakan. Kita palampangi bahasanya. Allah Ta'ala meminta lawan kita subuh dua rakaat. Kada lawas kada. Anggap ambil nang wajib-wajibnya haja. Sumbahyang subuh tuh. Imbah takbiratul ihram, doa iftitah kada dibaca, ya kada apa-apa. A'udzubillah kada dibaca, kada apa-apa. Langsung bismillah, ya handalah. Waladdallin. Aminnya kada diucapakan jua, kada apa-apa jua. Kasisibukan, dikejar waktu misalnya nih. Surahnya kada dibaca, kada apa-apa jua, langsung ruku. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi sekali aja dibaca, atau bahkan subhanallah aja dibacanya, kada apa-apa jua. I'tidal asal tuma'ninah aja sudah langsung sujud. Subhanallah aja inggan situ. Kada apa-apa jua. Rakaat kedua nang kaitu pulang, hatta bahkan sampai kada bakunut-kunutan lagi. Main cepat aja. Tu gin salam, "Assalamualaikum warahmatullah," jaka kawa sakali aja salamnya. Nang wajibnya aja misalnya nih. Batuntung salam, kada bawirid-wirid lagi. Ya Allah, paham aja kalo. Wah, langsung turun. Silahkan dahulu, asal kewajiban jangan tetinggalakan. Ketika kita mencari akan dunia, sedangkan ampun dunia kita belakangi, membelakangi kan ngarannya meninggalakan tuh, mun kada sumbahyang subuh tuh meninggalakan ngarannya. Maka apa gunanya harta yang kita dapat tadi? Tapi banyak kue duitnya. Tesugih pada kawan nang rajin sumbahyang nih. Nang kada sing sumbahyangan nih. Hidupnya sugih, gurai, awaknya sehat. Harta bertambah tarus. Ketika urang nang jauh lawan Allah Ta'ala, urang nang bepaling lawan Allah Ta'ala, nang meninggalkan kewajiban tu bepaling ngarannya. Ketika kita melihat orang itu diberikan kenyamanan dalam urusan dunia, maka kita sebagai orang beriman, ya kah, jangan pernah tertipu dengan namanya istidraj, lanjuran dari Allah Ta'ala. Jangan handak mencita-cita nang kaitu. Baik kada sumbahyang guru lah jar. Ih, kawan ngini nah, nang si A ni penyumbahyang guru ai. Gawian sama misalnya nih bedagang, nang si B ni kada sing sumbahyangan. Harau tasugih nang si B ni jar nang kada sing sumbahyangan nih dari si A nih. Mun nang kaitu guru lah, baik kada sumbahyang, kalu pina sugih nang kaya si B nih. Ini orang nang tertipu. Ketika Karun keluar dari rumahnya dengan membawa macam-macam perhiasan dan harta benda, nang kunci tokonya itu berapa ekor onta nang membawa kebanyakan kasusugihan Karun tuh. Maka orang-orang nang kada bailmu, wah, ja untungnya si Karun tuh. Diberikan akan kehidupan kemewahan dunia. Jadi ja orang-orang nang baiman, nang bailmu, celaka ikam itu mun mamaham nang kaitu. Karun ini orang nang jauh dari agama. Orang nang memusuhi Nabi Musa. Ya kah? Padahal mun kada khilaf ya handalah sepupu Nabi Musa, Karun tuh. Menuntut jua dahulu. Imbah diberikan oleh Nabi Musa amalan bisa menampa amas, maulah amas bisa. Lalu jauh daripada agama, memusuhi bahkan lawan Nabi Musa. Dunia aja tuh. Ya sudah, sunatullah, bila kita hati condong ke dunia, maka memalingi tu lawan akhirat. Jadi salah lah guru begawi, bejualan salah lah guru, maojek online salah lah guru, begawi di perusahaan salah lah guru, begawi di pemerintahan salah lah guru. Kada salah. Kita kada kawa melepasakan akan dunia sebab kita berada di dunia. Nah, tetapi maksudnya itu jangan sampai dunia ini meolah kita bepaling dari ampunnya dunia. Bepaling tadi kaya apa, guru? Kita melepaskan atau meninggalkan kewajiban-kewajiban kita sebagai hambanya Allah gara-gara urusan dunia tadi tuh. Sampai menuntut ilmu kada kawa lagi hadir ke majelis misalnya. Sibuk, sibuk aja. Sebelum jadi masih becaleg ayahanda ai, wah, bilang rajin banar ke masjid, ke majelis hadir sebelum pemilihan. Imbah tapilih, alhamdulillah, singgah gin kada, lewat, lewat banar ai misalnya nih. Dunia aja berataan tuh nang meolah seseorang itu memalingi akan akhirat. Jadi jar Habib Abdullah, ikam amun kada mausahaakan diri ikam sendiri untuk maatur waktu, jangan sampai terlena gara-gara urusan dunia sampai urusan akhirat, ibadah nih tatinggalakan. Kan yang kita cari dalam usaha itu adalah keberkahan dari usaha itu tadi. Arti keberkahan itu, ketika kita menggawi akan dunia tadi, kada meninggalakan akan kewajiban kita. Babarakah tu gawian. Pian bedagang, bejualan misalnya, tapi pian bejualan kada meninggalakan akan kewajiban pian. Sumbahyang, alhamdulillah, lima waktu tegawi. Alhamdulillah, kawa pulang dengan qobliyah ba'diyahnya. Bahkan pulang misalnya nang sunah-sunah lain pun kawa tegawi. Jaka umpama orang bedagang di pasar tu, turun ke pasar misalnya jam 8. Nah, jam setengah 7 tu sudah masuk waktu duha. Tuntung isyraq tuh, duha masuk sudah. Meskipun nang afdalnya tuh di antara jam 8, jam 9. Cuma kan masuk dulu waktu duha. Nah, sebelum turun ke pasar tadi tuh, gawi sumbahyang duha dulu dua rakaat. Ini amalan pembuka pintu rezeki. Duha tu nah. Kawa kita manggawi. Nah, alhamdulillah, berarti gawian kita itu atau usaha kita itu babarakah tu ngarannya. Kemudian hasil dari usaha kita tadi itu pulang menunjukkan keberkahannya napa? Kawa sebahagian dari usaha kita tadi, hujungannya nih, kita sangkutakan untuk akhirat kita. Ya, sedekah, infak, ya kah? Bahadiah lawan orang-orang soleh, lawan habaib, lawan syarifah misalnya tuh. Dari hujungan kita tuh nah, kada habis untuk diri pribadi kita seorang atau keluarga kita seorang, kada, ada sagan sangu kita di akhirat kaina. Kan harta yang kita napakahakan tuh, baik berupa infak, baik menyumbang masjid, menyumbang musala, menyumbang majlis, membantu urang, basadakah, kan itu kaina harta nang kita nikmati waktu ketika sudah kita meninggal. Awal akhirat tu ya kubur, alam barzakh kita nang awal tu ya kubur. Nah, nang kita nikmati di kubur tu hasil-hasil nang kita gawi di dunia ini. Nang pian menyumbang masjid, nah itu nang pian, harta pian nang sebujurnya tuh. Adapun nang pian simpan, pian tabung, depositoakan, itu balum mesti, balum tentu jadi harta pian. Nang bujuran ampun pian, harta pian tu nang sudah pian napakahakan di jalan Allah. Adapun untuk berbagai kebiasaan sehari-hari seperti makan, minum, dan mencari nafkah, sudah sepatutnya engkau sediakan waktu-waktu yang khusus dengan teratur, ya kan? Urusan begawi, jar Habib Abdullah, urusan makan, urusan mencari rezeki, menapakahi anak bini nih, sudah ikam atur kalo waktunya, jar sidin. Nah, kemudian untuk akhirat ikam atur jua waktunya. Ya kan? Ketahuilah bahwa tiada sesuatu pun akan menjadi sempurna dengan sikap acuh dan tidak satu pun akan menjadi baik dengan sikap berlalai-lalai. Ya kan? Berkata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, sebaiknya engkau membagi-bagi waktu dan mengatur wirid-wiridmu itu dengan menetapkan waktu-waktu tertentu bagi setiap kesibukanmu, dan hendaklah tidak engkau langgar ataupun utamakan sesuatu atas yang lain di dalamnya. Nah, maksudnya, ujar Habib Abdullah mengutip daripada perkataan Imam Al-Ghazali, coba nah, jar sidin, amun ikam tu nah maatur waktu bujur-bujur nih, dan ikam laksanakan, insya Allah wirid nang ikam gawi tu kada akan, jaka bahasa Banjar tu, tabulirit. Coba sebagaimana kita maatur waktu untuk dunia kita, aturlah waktu untuk akhirat kita. Kan pian misalnya nang di toko, jam 8 turun, misal, sampai misalnya nang setengah hari, anggap jam 1 lah habis juhur bulik, kan tu teratur sudah tiap hari tuh. Coba jar Imam Ghazali, untuk wirid atur jua pang nang kaitu tuh. Jaka bahasa wahini programakan. Misal, aku ni membaca Al-Quran habis sumbahyang subuh. Nah, jalanakan ai, artinya habis sumbahyang subuh, bagaimanapun keadaannya, selama kada darurat lah, baca Quran. Biar misalnya lima baris atau selambar misalnya. Kaina subuh, baik kainanya pulang subuh esoknya kaitu pulang, habis sumbahyang subuh baca Quran. Bila kita mau maatur waktu nang kaitu, insya Allah dawam wirid kita tadi. Istiqomah wirid kita tadi. Tapi amunnya kita kada maatur, kena habis subuh baca Quran, imbah esoknya tu kena jam 10 pagi, kaina misalnya hari berikutnya siang, hari berikutnya sore, bagus-bagus pang jar Imam Ghazali, tapi kena bisa maolah kada istiqomah kita membaca Al-Quran tadi. Atur jar sidin nang kayapa ikam atur dengan waktu dunia ikam, wiritan ikam tu nang akhirat ikam atur jua waktunya. Tetepakan. Pama misalnya habis sumbahyang subuh baca Yasin, Waqiah. Apapun nang keadaannya, gawi wiritan kita dulu. Mintu tuh. Jadi mun kita kawa nang kaitu, insya Allah istiqomah dalam bawirid. Kena pulang di pintangan salawatnya, misalnya nih, habis sumbahyang, setiap habis sumbahyang, kita handak merutinakan salawat ini 1000 sakali sehari semalaman nih. Ambil nang ringkas saja, sallallahu ala Muhammad tuh. Ya kah? Sumbahyang lima kali sehari semalam. Jadi habis sumbahyang ambil 200 kali membacanya. 200 kali, 200 kali lima, 1000 kalo. Nah, supaya wiritan ini kada talapas, supaya kada talapas kaya apa? Anggap, kita maanggap wiritan ini menjadi wajib lawan kita. Maanggap. Jadi mau kada mau harus tegawi. Ini melatih dulu, melatih. Melatih nafsu kita nang masih nakal. Nafsu kita ni mbah nu takana angin nang napakah, rajin bawirid, rajin babacaan. Takana angin nang pina mauk, tasbihnya gin kada ingat lagi maandak di mana kah. Tasbihnya kada ingat maandak. Ini mun kada kita karasi, atur waktu bujur-bujur, misalnya salawat nang 1000 sehari kawa digawi dengan mencicil misalnya. Pokoknya habis sumbahyang lima waktu, sallallahu ala Muhammad ni 200 kubaca. Rutinakan apakah nang mahaur, jangan diherani dulu selama kada darurat lawan kita. Selama kada darurat lah. Ini kadang nang maolah mauk ni kena kita sorang. Hanyar misalnya 75 baca sallallahu ala Muhammad, babunyi pemberitahuan di HP, pesan masuk. Lalu membuka aja ke HP. Sallallahu ala Muhammad tetahan tadi dah, kada terbaca. Pesan masuk misalnya, lalu membalas. Ya kah? Kada sapa, masuk pulang pesan. Nah, mengganggu ngarannya. Ketika kita mengarasi, aku bilanya bewirid, kada dulu mengherani nang lain. Bilanya kita meherani nang lain, terganggu wirid kita tadi, dan itu bisa meolah kada istiqomah. Tetunda ja sekali, ya kah? Nah, kaina nang dudi tu macam-macam kena was-wasnya nang mahaur kita bewirid nih. Jadi kita sorang, Imam Ghazali mengarasi akan nafsu kita nih nah. Banyak kan sudah Allahyarham Abah Guru bari kita wirid-wiridan, ya kah? Wiridul Latif, Ratib Haddad, Ratib Attas, salawatnya kena Dalailul Khairat, Burdah. Jangan sampai kita ini terganggu oleh dunia nang menyebabakan kita lalai dari baibadah, dari bawirid, ya kah? Nang itu semunyaan untuk sangu kita di akhirat kaina. Jadi diriwayatakan ada orang itu nang masuk surga inya menyesal. Menyesal kenapa? Inya melihat saudaranya seagama tingkatan surganya lebih tinggi dari inya. Bah, nya jaka tahu waktu di dunia bahimat jua tu baibadahnya macam. Bahari bilang nang wajib-wajib aja pang digawi ja. Ada inya ni nah dapat surga nang tinggi barakat cangkal baibadahnya ni nah. Banyak sangu inya nih. Kan? Kan kita nih sama, Allah memberikan waktu lawan kita barataan nih. Sama kalau sehari itu 24 jam. Sama barataan kita. Nang pedagangnya kah, pejabatnya kah, penganggurannya kah, orang alim, orang wali, orang awam kaya kita nih kah, orang nang wala kah, sama Allah memberikan waktu tu 24 jam. Cuma orang-orang soleh itu maatur sidin lawan waktu nih kada habis tebuang sia-sia. Nah, kita nang awam nih banyak terlena dengan dunia. Ya kah? Ramiannya guru ai masih nah aja misalnya nih main bola di TV. Maka waktunya nih pulang misalnya habis sembahyang maghrib mainnya nih nah. Sedangkan kita baisian wiritan habis maghrib, ada bacaan nang dibaca tuh, Yasin, ya kah, Tabarak, Ratibul Haddad misalnya habis maghrib tuh, kaina Dalail kah salawatnya. Lalu ada dunia nang mengganggu kita. Nang dunia itu kita katuju, ya bahasanya kita nih misalnya katuju bola. Nah, main bola nang klub kesukaan kita nih di waktu maghrib tadi tuh. Nah, amun kita melapas akan wiritan kita gara-gara nang dunia tadi, nang bola tadi, nah maka kaina nang dudi-dudi diganggunya pulang kaina. Lalu kada kawa istiqomah kita dalam bewirid tadi. Makanya nang nyaman nang kita pangoler nih lah, bagus umpat bewirid ini di urang banyak. Nang kaya misalnya di masjid, nang kita di rumah Yasin kada tebaca, di masjid habis sembahyang subuh, sembahyang maghrib dibaca Yasin, umpat kita di sini tabaca jua tuh Yasin. Nang kita urang awam masih nih nang pangoler beibadah. Oh, misalnya di masjid ini burdah malam anu dibaca. Nang kita tiap malam kada bisa tabaca, umpat hadir di situ. Tabaca jua tuh burdah. Itu di antara hikmahnya salafun shalih kita maadakan atau menggawi ibadah-ibadah sunnah itu bebawaan lawan yang lain. Kena misalnya malam Jumat sumbahyang taubat habis maghrib, kemudian sumbahyang hajat. Ya kah? Meskipun di rumah kawa menggawi misalnya nih, tapi kenapa salafun shalih kita bahari, nini datu kita bahari itu maadaakan di musala atau di masjid atau di langgar supaya nang pangoler kaya kita nih nah tagawi jua tuh. Amun di rumah macam-macam was-wasnya kena. Inilah itulah, anak lah kena, anak hinip, bini lah kena mahaur. Jadi ketika di masjid, di musala nang kadada gangguan tuh kan, khusus orang beribadah masjid musala nih, kadada bab-bab nang lain kalo, kawa kita umpat nitu manggawi ibadah tadi tuh. Itu hikmahnya di antara kanapa salafun shaleh kita bahari itu mengerjakan itu bebawaan, bahasa kita, bajamaah. Adapun seseorang yang membiarkan dirinya tanpa disiplin, tidak ubahnya seperti hewan yang mengerjakan apa sahaja, di waktu apa saja, dan dengan cara apa saja. Ya kah? Kada taatur waktu tu nah. Iya ka bahasa guru-guru bahari itu suai hifzul awqat, menjaga dan memelihara waktu. Mun urang bahari itu dasar tersusun. Ya nang kaya urang jam begawi atau jam sekolah tuh. Jam 8 sampai jam 9 jaka umpama kanakan sekolah tuh ai handak ai pak bahasa Indonesia misalnya tuh, jam 8 sampai jam 9 rutin tiap hari misalnya jam nang kaya itu. Ketika gurunya masuk jam 8, jam 9 tuntung sudah, pak nang lain pulang. Nah, maksud Imam Ghazali, ujar Habib Abdullah, coba wiritan tuh nang kaya itu jua tuh misalnya. Umpama kita maamalakan duha. Nah, waktunya duha tuh nah, misalnya pian maambil nang nyaman jam 8. Usahakan jam 8 tuh apapun nang terjadi selama kada darurat lawan kita lah, gawi sumbahyang duha. Amun kita kada mangarasi nang kaitu, bisa kaina satu saat nang kita camuh waktunya nih, artinya mbahanu kena jam 8, mbahanu kena jam 9, mbahanu kena setengah 12 parak juhur misalnya tuh, mbahanu sungsung jam setengah 7 tuh, kada teratur kan ngarannya kaitu. Ujar Imam Ghazali, satu saat kena bisa ikam tuh lapas kada tegawi. Tapi ketika ikam sudah atur waktunya di jam 8 tadi, lalu seakan-akan nang kaya wajib lawan diri ikam, nang kaya wajib seakan-akan, niscaya mau istiqomah dalam mengerjakan duha tadi, misal sumbahyang duha. Pokoknya bila jam 8, apakah, sumbahyang duha dulu. Setengah 8 atau misalnya jam 8 kurang 10, kalinya kawan mau ai handak ai, datangi ke warung anu ja. Ya kah? Seorang ulang tahun hari ini ja, membayari makan. Nah, kita sudah beisian waktu hifzul awqat tadi, begamat ai menolak, amun jam 8 surang kada kawa tuh, mun imbah jam 8 aja tuh surang datangi. Tegasi nang kaya itu. Pokoknya apa nang terjadi selama kada darurat lawan kita lah, di jam-jam itulah nang kita tentukan untuk bewirid tadi. Bila kawa nang kaitu, ujar Imam Ghazali, niscaya kawa istiqomah. Amun kada, ya, bisa layau ja sidin. Orang nang kada beisian waktu, apalagi misalnya sampai tatinggalkan nang wajib gara-gara maurus dunia tadi. Nah, jar Imam Ghazali, jar Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, urang itu kada jauh nang kaya hewan. Binatang. Binatang tu napa? Binatang tu urusannya makan, guring. Kawin tu sudah, binatang memang diciptakan nang kaya itu. Kada tahu urusannya nang beibadah, kada tahu, inya memang diciptakan nang kaya itu. Amun kita manusia nang kaya itu jua, makan, minum, begawi, ya kah, baanak, kaya itu ja. Sumbahyang kada tahu kisah, majelis taklim maginnya ai. Jadi nang kaya binatang, ujar sidin, bahasa kasarnya ikam itu, amun kadada waktu itu untuk urusan akhirat, malulu dunia haja tuh. Sedangkan diciptakannya kita ini untuk ibadah lawan Allah Ta'ala. Di waktu persediaan. Sehingga bagian terbesar waktunya akan hilang, tidak berguna. Han, itu tuh. Ya kah? Rugi banar. Ruginya tuh napa? Ketika kita mengejar dunia tadi, kita mempelampangi, menjauhi orang nang ampunnya dunia. Berapa tahun sudah kita nang kaya itu tuh. Jauh lawan Allah Ta'ala gara-gara urusan dunia. Ya kah? Padahal mun kita mau berpikir secara bijaksana, dunia ini ampun Allah Ta'ala. Kenapa kada ampunnya nang kita paraki tuh? Aturan kan nang kaya itu tuh orang nang cerdas tuh. Jadi orang-orang nang paham dengan rumus dunia ini sudahnya kada behimat mengejar dunia. Nang dihimatinya mengejar ampunnya dunia. Ya Allah Ta'alanya. Kadang orang tuh jaka bahasanya tuh handai jam 10 hanyar buka toko. Sebelum juhur tutup sudah. Bingung ai orang rancak. Tapi nyaman ja hidupnya nih nah. Bajamaah kawa inya. Qabliyah ba'diyah kawa digawinya. Kaina majelis taklim kawa hadir. Kada mengganggu dunia ni lawan inya. Kanapa inya paham? Nang unda paraki ni, nang unda kejar ni ampunnya dunia. Amun ampunnya dunia sudah ridho lawan unda, nyaman banar sudah. Kada uyuh menggawi dunia ini nang kaya urang-urang nang terperdaya oleh dunia tadi. Nang sungsung turun misalnya nih. Pokoknya panduluan buka toko tu sidin dan pandudian menutup toko sidin. Tapi kada sugih banar jua misalnya tuh. Sugih banar jua misalnya berhasil, tapi kita lihat kada bahagia jua. Ya kah? Kada kawa menikmati lawan hasil nang didapat tadi. Mbah misalnya 7 hari dalam seminggu bausaha aja. Ya kan, apa, dikumpulakan ja duit, dinikmati kada hasil usaha seorang tadi. Jaka misalnya cangkal bausaha tadi, nang hasil usaha misalnya kawa dibawa ziarah, kawa dibawa umrah, ku kurang labih ya ndai. Ini kada, simpani, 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 uyuhnya begawi surang, dinikmati kada. Kena ja, kena pas nang waktu santai, kena imbah kada lagi ke pasar, anak buah ja lagi. Pabila waktunya nang santai itu? Itu bepandir nang kaya itu saya waktu umur 50 tahun. Ternyata umur 75 masih ja ke pasar, masih ja behimat begawi. Pabila menikmatinya? Kawanan berapa kali umrah sudah kawa, inya kada, tabung aja, simpani aja. Busia malaikat Izrail bailang. Kan ruginya kita tuh. Ruginya orang nang terperdaya oleh dunia ini tadi. Ya kah? Sampai kada ya ndak? Nah, jadi intinya bahwa silahkan kita ini untuk mengejar urusan atau kehidupan dunia, tetapi jangan lupakan akhirat kita. Jangan lupakan kewajiban kita kepada ampunnya dunia. Lah, jadi kada menangati handak begawi dunia, sebab kita berada di dunia. Nang ditangati itu melupakan lawan ampunnya dunia, melupakan kewajiban kita lawan Allah Ta'ala. Dan usahakan pulang ada waktu nang kita khususkan untuk wirid kita, untuk amal ibadah kita, akhirat kita nang sagan sangu kita di akhirat kena. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.